Sarana marupa internet dahat kabuatang ring sekolah santukan banget nyokong pamargin pendidikan. Majeng ring Kabupaten Badung, pemerintah Kabupaten Badung kaaptiang nguratiang kawentenan sekolah antuk ngicen internet gratis majeng sisya ring sekolah. Finansial dukungan. Pangurati Pendidikan Made Gede Putra Wijaya maosang wantuan pemerintah dahat mabuat majeng sekolah, inggian ring sekolah negeri wiadin sekolah swasta. Manutnyane penyokong saking pemerintah nenten sawates ring prabea kemanten, nanging taler ring pembinaan sakadi kawentenan sarana sane kaanggen sekolah swasta pamekas SMK. Sakadi ring Kabupaten Badung, pemerintah sampun ngicen wantuan majeng banjar marupa internet gratis majeng krama. Nanging manut Putra Wijaya, sarana internet punika banget kabuatang ring sekolah, santukan banget nyokong pamargin pendidikan ring sekolah. Putra Wijaya nureksain becikan yening internet ring banjar kagingsirang ka sekolah pamekas sekolah swasta. Kalau bantuan pemerintah itu penting sekali menurut hemat kami. Bantuan itu tidak semata berupa finansial, dukungan keuangan, pendanaan, dana pendamping, tapi pembinaan itu juga penting. Alat sarana prasarana juga penting. Dibantu infrastruktur juga penting. Katakanlah, maaf, dibandingkan dengan banjar-banjar diisi internet, saya jauh lebih cenderung kalau internet di banjar itu dialihkan ke sekolah. Karena sekolah lebih pasti ada orang dari jam 6 pagi atau 7 pagi sampai dengan jam 14 ataupun jam 15 kalau dia sampai full day school atau sampai sore. Putra Wijaya nureksain ayah-ayahan internet gratis ring banjar jagi nenten banget mawiguna, riantukan nenten satunggal rahina wenten parikrama sane kamargiang ring banjar, saha katureksain prasida kaanggen majeng pabuat sane kaon. Jaya Kusuma.